Tá Cathal Ó Searcaigh rinne de bhuair chinóirí na Gaeilge, agus a chuid filíochta aistrithe go dtí an ileamad teangacha faoid an domhain. Thug mór na cuairte is é sa bhaile I gceart lár hir chonaill. Wel, seo mína le, agus seo má bhhaile dúthaí seo na tíir tógumna, agus na chaime bonus mo hiúil, agus nuair a bhí meise teachta médiaat an seo, thar ó bearla bíar a bhhaile seo, Gaeilge ar fad a bhí an, ach inis forír níl fáca da bhainú an bhhaile, ach má héin. Bhí mar chós na beldaris tanis ar clí na fírinne agus tá imi go Ghaeltacht mhór na Spéie, bhean galanta seo magí na dí ganatha a bhí na cónaí siar bella mór, agus Spig bearla bhí magí ach bhí teangaí iontach ag an Gaeilge, agus bhí sí abalta ainmnatha nédere a chóirtear I trálú bhúr tí a bhí teartaiste nearú na seascadí agus a dús na seartóidí, an fridge agus an hoover agus an electric kettle. Idir hoover, follas lantar, well, ní rón facail ag magí, agus fiú da méil tá má cinnte na nearú sin facail sin. A sin taine má thug siise ar an hoover ná ar an vacuum cleaner na scua buchéidein. Feic man dain éirithe seo mar go mbainne se bonús leis teangaí. Sin dúchlan atá róin, cvad agus bhaine leis teangaí nach a bheith an sean agus an nua a bhascúla chéile, cófáirtíad da chineal an art a chrúthú idir a sean agus a nua. Tiontú da Rúben ó Conlainn. Troncainte caint, scua buchéidein agus Cathal a chrippe. Bíhinn le me tlí bhain magí na dí ganatha, síniú as a teangaí, agus í a gáil an lic leis a fridge, leis a hoover, agus leis an electric kettle. Troncainte caint, scua buchéidein agus Cathal a chrippe, sanasaí na tíú lata, thar sí faoi chúine dúchais a ní a bhí deoranta, I nismar a dhéile daoine, bhaist siad go galanta, a gáú na críú lata. Troncainte caint, scua buchéidein agus Cathal a chrippe, trálútaí na fiú híise, danim ní siad ábhfuil, is tá má andaí fagónaí. Báil den tean, chun éadare le leabú híahain, lí caithear thúgain, lí taban sailte. Troncainte caint, scua buchéidein agus Cathal a chrippe, inis tá siad ag tógáil mírige, agus ag titemas a chéile I deatha tréice, is tost an bháis hangaí bheagaí na dí ganatha. An fridge, an hoover, agus an electric kettle, sin a glonne maniu a gaint wacach an bhaile. Láthair seo a hí a bheagaí na dí ganatha, fiafraíonn a netú páiste gursaí. Well, international roaming ar the phone, Charlie. Troncainte caint, scua buchéidein agus Cathal a chrippe. Ní waran da mrí da mua, ach iad a bheith luait an ain. Is cadhis cé nad ile, a warí teangaí seo dain, le da chiúlat a chót sláin, a bheagaí na dí ganatha.